Aon latha, bha Erica Each a-muigh air cuairt. Chaidh i suas na beinne as àirde agus chaidh i sìos dhan ghleann as ìsle. An uair sin, leum i seachad air abhainn agus chunnaic i beathach mòr an sin. "Halò, is mise Erica Each," thuirt i ris a' bheathach. "Nach neònach sin, 's e each a th' annamsa cuideachd," thuirt am beathach. "Chan eil thu coltach riumsa ge-tà," thuirt Erica. Fhreagair am beathach le tròis na ghuth. "Chan e each àbhaisteach a th' annamsa, ach each aibhne." "Ò, tha sin snog. Chì mi a-rithist thu." Agus leis sin, chùm Erica oirre air a turas. Lean Erica an abhainn sìos chun na mara. Chaidh i sìos dhan mhuir agus chunnaic i creutair eile an sin. "Ò, halò! Is mise Erica Each," thuirt i. "Each? Dè tha sin?" thuirt an creutair. "Canaidh cuid capall airson each," thuirt Erica. "Capall? 'S e capall a th' annamsa," thuirt an creutair le toileachas na ghuth. "Ach bidh thusa a' fuireach sa mhuir, agus bidh mise a' fuireach air tìr." "Ò, chan e capall àbhaisteach a th' annamsa, ach capall mara." Ò, wow! Dh'ionnsaich Erica tòrr air a cuairt agus abair gun do chòrd e rithe.